Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Saya Safira Karisma Putri, NPI 12122000185. Saya Alfiatun Nikma, NBI 12122000191. Saya Vinadia Ursila, NBI 12122000194. Saya Nur Faiza dengan NBI 12122000198. Saya Dea Aprilia Anada Putri, NBI 12122000201. Saya Ariska Triseptiani, NBI 12122000206. Dan sekarang kita sedang berada di Museum Tugu Pahlawan. 10 November 1945, Surabaya bergejolak. Pertempuran besar terjadi antara Surabaya dan Inggris. Pertempuran berlangsung selama 3 minggu hingga menggugurkan 6.000 sampai 16.000 pejuang Indonesia dan 200.000 warga sipil harus diusingkan. Kan tetapi, perlawanan alot rakyat Surabaya tidak sia-sia. Pasukan sekutu gagal menjatuhkan kota Surabaya dan rakyat Indonesia berhasil mempertahankan wilayahnya. Di balik pertempuran Surabaya, muncullah salah satu pejuang nasional yang punya peran penting. Ia adalah seorang pemuda bernama Sutomo, atau lebih dikenal dengan nama Bung Tomo. Bung Tomo tersohor bukan karena kemampuan militernya yang hebat, kan tetapi karena kemampuan orasinya yang mampu membakar semangat rakyat Indonesia. Orasi berapi-api Bung Tomo disiarkan lewat stasiun radio yang digagas dia sendiri. Stasiun radio itu bernama Radio Pemberontakan. Melalui radio pemberontakan, Bung Tomo terus menyuarakan semangat kepada rakyat Indonesia untuk mempertahankan kemerdekaan yang sudah diproklamasikan. Puncaknya di tanggal 10 November 1945. Pagi hari, Bung Tomo berhasil mengobarkan semangat rakyat Indonesia di Surabaya untuk melawan gempuran tentara Inggris. Pekikan takbir dan merdeka yang disuarakan Bung Tomo mampu mematik rakyat Surabaya untuk ikut berperang hingga memukul mundur pasukan Inggris. Hingga kini Bung Tomo dikenal sebagai orator handal dan pengobar semangat tempur pada peristiwa 10 November 1945 di Surabaya, dan namanya sering disebut pada Hari Pahlawan. Bismillahirrahmanirrahim. Merdeka! Saudara-saudara, rakyat jelata di seluruh Indonesia, terutama saudara-saudara penduduk kota Surabaya, kita semuanya telah mengetahui bahwa hari ini tentara Inggris telah menyebarkan pamflet-pamflet yang memberikan suatu ancaman kepada kita semua.